Nyob zoo os, no yog cov duab kuv npaj ntawm kuv tus hlub thiab kuv ua ntej kuv yuav mus interview na. Cov duab no ces koj tau npaj thaum uas koj tus hlub twb xa cov ntaub ntawv mus rau ntawm US Embassy na, ces cov ntaub ntawv ho twb approve lawm, ces koj tau npaj cov duab no kom txhij na. Ib ces yog cov duab nej sib ntsib li cas zaus los koj yeej tau muab nws plan kom tag thiab nej mus ua si qhov twg los koj yeej tau muab nws plan kom tag na. Ho qhov thib ob no ces yog hais tias nej muaj rooj sib qhaib los yog tias ua ib pluag mov noj rau yus niam yus txiv thiab yus tsev neeg na, ces koj tau muab cov no plan tso rau ib qho thiab os. Ho thib peb no ces yog koj tus hlub thiab koj cov duab uas nej twb tso rau saum Facebook, ces koj muab cov no thaij duab ces koj tau plan cov no kom tag thiab. Ho thib plaub no ces yog cov duab uas koj thiab koj tus hlub thaum nej hu video sib tham na, ces koj tau muab ua screenshot, ces koj tau muab cov no coj los plan kom tag coj mus ua puav pheej. Qhov thib tsib no ces yog cov video uas thaum nej ob leeg sib hu na yom, ces koj tau muab cov uas nej sib hu nej sib tham ntev npaum cas ib ob xuab moos tej los muaj, ho cov ib ob vas thiv tej, ces koj tau muab cov no thaij, ces koj tau muab cov no plan out kom tag thiab. Yog koj tus hlub cov visa thiab cov ticket uas thaum nws los saib koj es nws yuav ticket thiab nws qhov visa es nws tuaj rau yus lub teb chaws na yom. Yog koj tus hlub tau muab gift hais tias khoom plig no mas, tau muab khoom plig li cas rau koj los koj tau muab thaij cia, ces koj tau muab cov duab hov coj los tso tawm thiab. Yog koj tus hlub ho xa nyiaj tej los rau koj no ces koj twb muaj daim ntawv es nws xa nyiaj los rau koj na yom, ces koj muab daim ntawv hov coj los tseg cia es lwm hnub es koj tau mus interview no ces koj ho tau thiab na.